Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulime ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ari anaalas ti ugali na. Iti maysa apagarian ubing nasapa anaulila ni Prinsipe Philip. Rason no apay nga ititawan na, 26, kat ison tinagbalin nga ari iti pagarian. Ado kadag iti agindag iti pagarian ti gumurgura ken kuana, gapo iti naalas nga ugali na. Saan ngamin anasaya at titrato na kadag iti agindag iti pagarian. Iti maysa nga aldaw ken Naimbag ta tinungpal dagiti tagabo ti palasyo ti bilin ko, amulaan da iti agkakapintas a masetas ti ruwar ti palasyo. Nagmayat akita nita ti aglawlaw. Makapasalibukag itirik na. Nagmayat ti agpagnapag na ita dito ruwar ti palasyo. maday-dayaw nga ari. Ha? Kasanuan asit ganak, adi ka pulos nadlaw, sika abakat. Makumikom ka ngamin amang kit-kita kadagiti sabong dagiti masetas diti ruwar ti palasyo napateg nga ari. Adaywan nak, sika adulpet abakat. Sakbay apaligsay ko ti ulom kadagiti soldado. Anya? Jak kaya ti makilangan kadagiti kasken ka. Iso pumanaw ka. Ngam napateg nga ari. Kaya't Talaga anatan kan ti uloman niya. Soldado! saan? Di mo ayabahan dagiti soldado. Soldado! Talaga gayam asabali ti ugalim. Naido maunay kadagiti dadakkel mo. Sao kapayla ang asao? Oh, ayan dagiti soldado ti palasyo. Awan ti umasidag kada ta soldado. Ari Philip. Ah, anya ti kayat mo asawan? Bakit adulpat? Gapo ta ita akan ito. Datala ang adwa. Ti makapagkuti kan makapagsarita. Anya ti kayat mo asawan? Kita enak anaimbag. Ha? Kalaat nga da ng balkot kan kaapuraw nga asok. Kat... Oh, anya da ito yung mapaspasamak. Ha? Nagbaliw ti langam? Kat nagbalin kan anakapimpintas? Siyak ting kantada. Amang salsalwad iti pagarihan nga iturayam. Inkantada? Wan. Katgapo ta na alas ti ugalim. Madusa ka, Prinsipe Philip. Manipod ita. Agbaliw ti langam. Kat agbutang kan ka ti amin nga iturayam. Karaman pa'y iti daytoy alunod ti palasyo. Kastamatan dagiti agnanaed iti palasyo. Inot nagbalbaliw ti aglawlaw. Ha? Ti palasyo! Nagbalin na nakabutbutang ti langana. Anya da ito? Ha? Anya ti mapaspasama kanyak? Anya ti mapaspasama kanyak?
Maamuam to no anya tilangam. Apaman na makitam iti sarming dita palasyo. Mapagkalang ti lunod. Kat agsubli iti sigod ti amin. Iti kanito, nga da nasayaat a maaramidam iti padam a tao. Kat apresyaran daytoy, dayta an aramidam. Dayta laang ti pamuspusan, tapno mapagka ti lunod. Ngam no saan a matungpal dayta, aging ga iti sumaruno akabos. Agnanayonan akasta ti langam, kastametan ti palasyo. Karaman dagiti agnanaed iti palasyo. Tandaanam, di mo ibagbaga iti sabali ti amin. Sana mapalinda ito'y. Saan? Saan na putno akas tuyen tilangak? Saan? Napatag nga, Ari. Takore ngag sao. Siya daytoy napatag nga, Ari. Ni Uryang at taga-timpla iti inuman niyo. Anya? Apaya nagbaling kamatan na takore. Diyak matamaw napatag nga, Ari. Ngam amin kami akakadwayo. Ngagnanaed dito'y palasyo. Nagbaliw kami aminin. Anya? Day tatiag paiso, napatag nga, Ari. Saan mi nga mo no anya tinapasama? Papanak ko, anak ko. Ngam, saan mo't nga itangal daw ti ipapanyo di palasyo saan ka di tatang? Amangan no agungot man nun ni Ari Philip, numapan kayo ijay asaan pa'y anadanon ti aldaw. Saan mat siguro? Tay tulod ko lang di palasyo dagiti naapit a prutas. Kuyogan kayon tatang. Ay nasaanan, anak ko. Agbati kan diti balay. Sana balit agsubliak mo't laadagos. Apa man na maitulod ko dagiti prutas. Anya nga ta, at talaga tinapasamak kada tayo, Orya. Diyak mo, Ingo. Amin tayo, nagbaliw. Nagbalin tayo nga alikaman. Siyak para timpla, kan para itad iti inuman tinapatag nga, Ari. Nagbalinak at akuri. Sika at taga-isagana iti kanan ti Ari. Nagbalin ka apinggan. Kan amin dagiti kakadwata, ngagin dagiti balasyo. Nagbaliw amin tilanga tayo. Maibasar, iti trabaho tayo ditoy. Wan nga rod. Ngam ni Ari Philip, tinakabut-butang tinagbalinan na. Nakabut-butang tilangana. Uriti mo titimak na. Oryang, Kasla na ilunod, tinapatag nga Ari. Kat nairaman tayo amin, ngagnanaed dito'y palasyaw. Anya tinapasamak ditoy. Naiyaw awanak samad. Saan samot nga iti palasyo tinaturong ka? Ang Sika adursok. Ngay may dito'y palasyo. Saan kan ang makaruwar dito? Anya kita ka ti parswa. Malaksid ang naglaad ka. Nakabutbutang pa iti timak mo. Talaga dursok ka. Di mo motibagbagam. Manipo dita. Agbalin ka na balod. Dito'y palasyo. sumipunutan. Ngam saan pa'y ang nagawid ni tatang? Anya nga to tinapasamak kang kwana. No saan ang makaawid ita ni tatang? Masapa nga agrobwatak inton bigat. Inaksurutan ni tatang iti palasyo. Madanaga na ka talaga para kan kwana. No jak may imatangan ita. Sa anak ko maamamate. Talagang agsasao kayo nga alikaman ditoy. Wan, ngamin, sigod kami a tao. Ngam iti saan mi nga ammo arason, nagbalin kami nga alikaman. Anya? Akpay so ti bagbagan ni Uryang.
No talaga aday ito iti palasyo iti pagarian apag nanaidan mi iti anak ko. Kaya't kadi asawan at ilaad ken nakamamak titimok na anang kumagkanya ket iso na. No anya ti aday ti panunot mo. Gusto ka. Wan, iso na jay ni Ari Philip. Imposible ang nagkamali ang iti tinurong. Amok adito iti palasyo. Ngam, apay akas ni mo tanti aglawlaw. Isun samot asan ang nakaawid ni Tatang. Aurora, anak ko. Tatang! Tatang! Saan aron mga sinurot nak dito'y anak ko? Nagdanagak kada kayo. Iso asinurot kayo, Tatang. Tangay nagburusok kamayat. Kasimrak dito'y palasyo. May sakamata na balod. Akas iti amam babae. Tatang! Asino day jay? Nagamamak titimot na. Narikat apat dyan, anak ko. Ngam ni Ari Philip dayjay. Anya? No kasta? Ada tayo dito palasyo? Apay akas dito aglawlaw. Kan, apay nga awan ti makita kung oray may isang agnana ditoy. Dumgag ka, Aurora. Ilawlawag ko kan ka. Rambang ko mangagbalin kayo anasaya at kadagiti agamanga adda dito'y palasyo. Napatag nga ari. Uriyang. Gusto ni Oriang, napatag nga ari. Saan arumbang apot-bot nga nyoy da? No mapalingpay ko ma, saan arumbang apagbalinin nyoy da abalod? Kayat yo. Awaya-waya kita ha. Taploan ya. Tapno ya waragawag da. Di may papan iti langak. Ita. Napatag nga ari. Di kay ko magpungtot. Pangasiyo. Wanmat nga mi, napatag nga ari. Saan kayo nga gungat? Oh. Numatanon. Ti sumaron wa kabos. Kat saan ko pa yan tumpal ti misyon ko. Agtalinag tayo ni Dagtama. Akasasahad tayo. Anya misyon, napatag nga ari. Wan ngagpaiso. Ibagayo tatulungan da kayo napatag nga ari. Saan? Pumanaw kayo nito sangok. Awan ti may tulong yo kanyak. Panaw! Nakabutbutangan tila nga ti ari, Tatang. Wan nga raw. Tilangan pagyamanan ta. Saan nataadin ang ran? Tatang, aglibas tayo. Masapol ang makapanaw tayo dito eh. Maamakak. Panagkunak. Saan anapintas na iti asing-asing mo, anak ko? Amangan numapagura talang ti are. Kat noan niya pa'y ti aramidan na kadata. Kaya tiyasawan, agtalinaad tayong dito eh. No, ita. Dahil ti kasayaatan nga aramidan ta, anak ko. Saan arumbang anak arkaro ang mapagura ta ti are? Delikadaw. Pakawanan na, Uryang. Ingo. Kapukanyak. Agtalinag tayon akastoy ti kasasad na. Napatag nga ari. Anya ti kayat ti asawan, napatag nga ari. Inton rabi kabusan. Kalpasan ti kabos. Agtalinaedan akastoy ti langa tayo. Anya? Awan ka din tinamnama. Napatag nga ari. Napaayak iti misyon ko. Isungay ta. Agkidkidawak kada kayo iti pamakawan. Kastamatan kadagiti amin akakadwa tayo dito'y palasyo. Siyak ti makagapo. Nuapay nga agtuok tayo niti agnanayon. Isu apakawanen dakuma. Apay apinaayaban na kami
napatag nga Ari Philip. Uwan ngagpayso, napatag nga Ari Philip. Adda ka di pangibaunan nyo kada kami kan ni Tatang. Awan. Kaya't kayo lang ang makasarita. Kapo ta kayat ko ti agkitaw. Iti pamakawan kada kayo nga agama. Gapo, iti panangipupok ko kada kayo dito'y palasyo. Napatag nga Ari. Saan arumbang agkidaw kayo iti pamakawan? Ngamin, at damot basol mi iti anak ko. Nagdursok kami asimrek dito'y palasyaw. At taak ditan. Ngam saan latarumbang tinaramid ko. Isungay ta. Ited kon ti waya-waya yung nga agama. Papanawon na kami, napatag nga Ari. Saan kayo papanawan? Nalawag timbagak. Ited ko ti waya-wayayo. Dakkel ti dumadayta iti panang papanaw. Katulitak, pakawanan da. Napatag nga Ari. Kaya't may iti amak ti agserbi kada kayo dito'y palasyo. Iso ano ipalubos yo. Agtalinaad kamin dito'y. Pudno ti imbaga ta anak ko, napatag nga Ari. Pangaasiyo kuma. Ala, adda kada kayo dayta. Ngam daytoy titandaanan yo. Nawaya kayo apumanaw dito'y palasyo. No kayat yo. Kalpasan titeng nga tirabi. Agtalinaad ton akastoy tilangak. Ngamaklon kon ti amin. Ngamin. Basol kumatlang ti amin. Daytoy siguron ti dusak. Gapo iti... Nagsublin iti sigod ti timak ko. Saan na nabangag? Juan, Ari Philip? Ha? Napagkan ti lunod. Gaputan na aramid mo ti misyon mo. Sapay la kuma. Tagtali na edan ti kinaimbag mo. Napatag nga engkantada. Wen, ikarik. Saan kun asublyan tinaalas nga ugalik? Ikarik dayta. Napatag nga engkantada. Saan anapupuutan ni Ari Philip anapagkatilunod ubing gapo iti kinasayaat nga impakita na kadagiti agama a pinagbalin na a balod. Nagsublimatan iti sigod ti amin nga agindag iti palasyo. Kat manipod nagbaliw ti ugali ni Ari Philip, nagbalinan anaragsak dagiti agindag iti pagarian nga iturayan na. Bueno bing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.